Аԥсны Ахада иҟны иаԥҵоу астратегиатә ҭҵаарақәа рцентр инеиԥынкылан 13 шықәса анапхгара аиҭон афилософиатә наукақәа ркандидат Олег Даминиа. Аԥҵара 12 рзы Аԥсны Ахада иусԥҟала имаҵзура аҟнытә ихы дақәиҭтәын. Абри инашьҭархх аус ицызуаз ацентр аспециалистцәа зегьы арзаҳал рҩит рмаҵзура шаанрыжьуа ала. Рхатә гәаанагара шрымоу, рхы ҳаҭыр шақәырҵо, пату шақәырҵо, абриоуп иаанарԥшуа иҟарҵаз арзаҳал дара. Иҟарҵаз ашьаҿа убриоуп, убысоуп сара ишеилыскаауа арҭ. Аӡәы ицәымыӷхара, мамзаргьы игәамҵны, ирласны, имхәыцӡакәа ирыдыркылаз документӡам, иҟарҵаз ашьаҿа иаанарԥшуеит рхаҿра. Апресс-конференциаҿы иазгәаҭан ацентр уаанӡатәи анапхгаҩи аусзуҩцәеи акыр шықәса рнапы злакыз аҭҵаарақәа шаанырмыжьуа. Ирҳәеит иаарласны ишаԥырҵо ацентр ҿыц хара имгакәа аусура ишалаго иавтономтәу, икоммерциатәым аиҿкаара асоциалтә-економикатә ҭҵаарақәа рцентр. В своей пресс-конференции Гиви Георгиевич очень чётко обозначил позиции дальнейшей деятельности центра. Он сказал буквально следующее, что главным заказчиком будет президент. В наших условиях президент заказчиком не будет. Поэтому я не думаю, что мы будем каким-то образом дублировать работу друг друга. Ҿыц еиҿкаахо ацентр аҿы макьаназы ааҩык роуп иҟоу, уахь иалоуп аекономистцәа, асоциологцәа, аԥсихологцәа. Апресс-конференциа аҟны иазааҭгылеит раԥхьатәи аамҭазы хәыда-ԥсада аус шырыло, анаҩс ҳаԥхьаҟа игәыӷуеит ари ахырхарҭа аганахьала апроектқәеи агрантқәеи ҟалап ҳәа. Ҳара иаҳҭахуп убра иҳамаз аԥышәа камыжькәа, уи аԥышәа уа ацентр аҟны инаҳмыжьӡеит, уи аԥышәа ҳара иҳамоуп. Ҳара иҳамоуп, ҳдырра аҟны иҟоуп, уи ҳамхышьа амаӡам. Уи ҳхы иархәаны наҟ-наҟ, ҳәарас иаҭахузеи, ҳауаажәлар, Аԥсынра акыр ҳазрыхәозар ҳәа агәыӷра иҳамоу убри ҳзынагӡозар ҳәа ҳамчқәа азаҳшәоит. Ацентр ҿыц иадрыԥхьалалоит аҭыԥантәи иара убас аҳәаанырцәтәи аҵарауаа. Рҿаԥхьа ахықәкы хаданы иқәдыргылоит ироуаз аԥышәа ҿыцны иаԥҵахо аиҿкаара аҟны рхы архәара. Нала Чхинџьариа-ԥҳа, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра.